Вӑрман хуҫалӑхӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекен агрофирма, ботаника сачӗ тата ытти ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Вӗсем пурте Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулӗпе ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр. Ачасене пӗчӗкренех професси суйлама пулӑшакан Раҫҫейри пӗрремӗш агрошкул кӑҫал уҫӑлмалла. Ӗҫсем мӗнлерех пынине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. 108 ача вырнаҫмалӑх икӗ хутлӑ Кашмаш шкулне кӑҫал ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче хута ямалла. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Вӗсен 35 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Халӗ чӳречесем лартаҫҫӗ, электрохатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ, ҫурт тӑррине витме хатӗрленеҫҫӗ. Шкул патне пыракан аслӑ ҫула та ҫуран ҫӳремелли сукмаксене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Унсӑр пуҫне спорт лапамӗ пулмалла тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Ку енӗпе вара ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлесси иккӗленӳллӗ. Шкул лапамӗ сӑрт айккинче пулнӑран ӑна чӑн малтан ҫирӗплетмелле. Унсӑрӑн вӑйлӑ ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра ишӗлсе анма пултарать. Ҫӗнӗ шкул ытти нумай-нумай пӗлӳ ҫуртӗнчен пач уйрӑлса тӑрать. Кунта усӑ курма палӑртакан вӗрентӳ меслечӗсем те ҫӗнӗ йышшисем. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ шайри вӗрентӳ организацийӗсем хутшӑнмалла. Ку ӗнтӗ шкула кайман ачасем, шкулта вӗренекен ачасем, аслӑ пӗлӳ илекенсем, наукӑра тата бизнес. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пирӗн ӗнтӗ, паллах, ачасене шкулта вӗреннӗ чухнех, тӗрлӗ шайра вӗреннӗ чухнех тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем илме парать. Ҫак пӗлӳсем чӑн малтанах наукӑра ҫӗнӗ тӗпчевсемпе ҫыхӑннӑ тата производствӑра тӗрлӗ енлӗ технологисене пурнӑҫа кӗртни пӗтӗм меслечӗсене усӑ курма май парать. Ҫӗнӗ шкулта ачасене аграри енӗпе пусӑм туса вӗрентӗҫ. Кашмашри пӗлӳ ҫурчӗ Муркашри вӑтам шкулӗн филиалӗ пулӗ. Ӗҫлӗ канашлура Муркаш салинче футбол уйне тӑвас ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Республикӑри районсене ҫӗнӗ йышши стадионсем тума вӑтӑршар миллион тенкӗ уйӑрса панӑ вӑхӑтра Муркашсем строительство ӗҫӗсем валли 48 миллион тенкӗ ыйтнӑ. Ҫавӑнпа та конкурс витӗр тухайман. Олег Николаев 2022 ҫулта инвестици программине тепӗр хут лекме май пуррине палӑртрӗ. Анчах та ҫитмен нухрата Муркашсен хӑйсен вӑйӗпе тупмалла. Ӗҫ ушкӑнӗ ҫитнӗ тепӗр объект Муркашпа Етӗрнене ҫыхӑнтаракан Турай ялӗ урлӑ выртакан Сӑр автомашина ҫулӗ. 2023 ҫулта кунта тӗплӗ юсав ирттермелле. Кӑҫал вара Куславккапа Сӗнтӗрвӑрри ҫитес ҫул Элӗкпе Хӗрлӗ Чутай районӗсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене хута ярӗҫ. Олег Николаев ҫак ҫулсем республикӑра районсемпе хуласен экономикине аталантарнипе пӗрлех халӑха социаллӑ пулӑшу пама та кирлине палӑртрӗ. Кӳршӗллӗ районсенчи ялсене тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫулсем пулмаллах. Ҫапла майпа ҫынсене васкавлӑ пулӑшу пама та, инкек-синкекрен упрама та меллӗрех пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пысӑк тиевлӗ цистернӑсем тата ҫак транспорта юсамалли хатӗр-хӗтӗр кӑларакан Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ ӗҫӗпе те паллашрӗ. Тӗрлӗ шӗвекпе хутӑша кирек ӑҫта та илсе ҫитерекен хурансене ятарлӑ технологипе ӑсталаҫҫӗ. Паянхи кун предприяти продукцине чикӗ леш енче те ырлаҫҫӗ. Пирӗн Ҫеҫпӗл предприяти ман шутпа пирӗн Чӑваш Республикинче мухтанмалли предприяти. Ҫак предприяти питӗ ӑнӑҫлӑ аталанса пырни мана та нумай, ман шутпа, Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсене хавхалантарать. Пирӗн малалла та нумай тӗллевсем пур. Ҫак тӗллевсем паянхи кун космос енӗпе ӗҫлекен предприятисемпе те ҫыхӑннӑ. Район ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Муркашсен ҫитӗнӗвӗсене уйрӑммӑн палӑртрӗ. Анчах кӑлтӑксемсӗр мар, ҫитменлӗхсене пӗтерме ӗҫ йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла, ыранхи куна паянах курса тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.